Абзиара шәымаз, аҩызцәа! Аҩсҭаа зегь раасҭа илахҿыху. Хәыҷгьы дугьы зызҿлымҳау адырраҭара, Ақәыԥшра! Имҩаԥаҳгоит ҳара, Анна, Омар, Кәаӷәаниа. Аҩызцәа, сара имӡакәа ишәасҳәоит, зегьы ишреиӷьасшьо ааԥын. Ааԥын ауп, ҷыдала сара сгәы ҭгәырӷьауа сҟазҵо. Шәара, аҩызцәа, ишәарҳәои шәара амра ашәахәақәа? Сара исахәыҭхәыҭуа исарҳәоит, шьҭа ааигәа аҷҷаҳәа аҵабырг шысмаҳауа. Ҳара ҳАԥсны Урыстәыла еиԥш хьҭаӡам, аха егьа убас акәзаргьы, ицәаакыроуп. Угәы ааҭнарӡыӡаауа ахьҭа анҿыҵаҿааугьы ыҟоуп. Нас гәырӷьарами адгьыл амра ианарԥха, ааԥын иахылҵуа ашьҭыбжьқәа, ашәақәа зегь раасҭа ихаауп, аԥсабара зегь азы ааԥын аҽаҿыцра иаамҭоуп. Мамзаргьы аҽырԥшӡара, ашәырқәа апатәкәырқәа рықәыԥсеит, заатәи ашәырқәа быбышӡа ишәҭхьеит. Абыӷьқәа ахьылнагахьоугьы ыҟоуп. Есҽны срыхәаԥшуеит, урҭ рҽарыԥсахуеит. Иҟалап уахынла имыцәаӡакәа ирызҳауазар, еинылоит. Аҳаскьын қьашәқьашәо ашҭақәа ажәқәа хырҟьеит. Урҭ ана-ара иргәылыԥхаауеит абыжәтәқәа, ԥшшәы рацәала адгьыл уарҳау дырԥшӡоит. Сара сазхәыцуеит абарҭ абыжәтәқәа, абикрынқәа, асыкәақәа, ашәҭрыԥхқәа, иссақәоу, ихәыҷӡақәоу, излардыруеи ааԥынра шаҳҭаз? Ирыҵызҳәода шьҭа ишышәҭлатәу? Омар, уи зегь назыгӡо амреи амырхәага ацыԥхьқәеи роуп. Амра ашәахәақәа зегьы иргәылыҷҷаауа ирыҵанаҳәоит, шьҭа шәҿых адунеи зырԥшӡо, шәҿых адгьыл зыркакаҷуа ҳәа. Ашәахәақәа хәмаруеит. Амшгьы рызҭо амра иахылҵуа аԥхарреи ашәахәақәеи роуп. Ҳара ҳредакциаҿ ҳалацәажәеит досу ишҳалшо еиԥш ааԥын ԥшӡа асахьа ҭаҳхырц. Арахь имҩахыҵит Самира Базԥҳа, Софиа Малиаԥҳа, Саломеиа Қаџьаиаԥҳа. Абзиара шәымаз, аҩызцәа! Аннеи Омари ааԥын атема аналырҳә, ҳара досу ишҳалшо ажәабжь хәыҷқәа еиқәҳаршәеит. Софиа, бара раԥхьа ажәа баҳҭоит. Ҳара ҳнаскьаны ҳабзыӡырҩуеит. Сара Софиа Малиаԥҳа соуп. Ааԥын сара сыблала абас иҟоуп. Ааԥын зехьынџьара ишәҭышхеит, абаҳчақәа рҿы аӡхықәқәа, адәеиужьқәа, абнақәа, амҩа аҿықәқәа уҳәа убла гәырӷьоит уахьыԥшлакгьы. Аԥсабара зырԥшӡо ашәҭқәа рыдагьы иҟоуп ашәҭ ссирқәа аазрыхуа. Иаҳҳәап, атиулипанқәа, акадифа ашәҭқәа, агәилшәҭқәа. Урҭ ашәҭқәа ԥшшәыла иҟаԥшьуп, ишкәакәоуп, иҩежьуп, ма хԥа-ԥшьба ԥшшәы еиланы иҟоуп. Иџьашьатәуп аԥсабара иарҿио. Асахьаҭыхыҩцәа аԥсабара рҽазааигәыртәуеит, аха уи аԥшӡараҵәҟьа аҭыхра аӡәгьы илшаӡом. Ус сгәы иаанагоит сара. Ашәҭқәа зегьы фҩы-хаак рхылҵуеит. Ишәымдыруеи, шәҭқәак аӡахы еиԥш еизҳауеит, даҽа шәҭқәак аҵлақәа реиԥш, егьырҭ аҳаскьын рҽалаӡаны иҿиоит. Адунеи аҟны 250 000 шәҭы хкы ыҟоуп, Ирымоуп еиуеиԥшым ашәҭышьа формақәа. Ҳуадаҿ, ҳбаҳчаҿ иҳааӡо ашәҭқәа зегьы абнажәтәқәа ирхылҵит. Сара Саламиа соуп, сара сааԥын. Ааԥын шааилак игәашәҭахьоума, угәы-уԥсы даҽа шәахак ахылҵуа ишалаго? Уцәа-ужьы иалашьуеит иҟәандашьшьыраӡа иҟалаз аҳауа зҩыда. Акәашара, ашәаҳәара угәанарԥхоит. Амра еиҳа-еиҳа аҽарлашоит. Адунеи даҽа шәыгақәак рыла ихәмаруеит. Аҳауагьы даҽа шәҩык ахылҵуа иалагоит. Ааԥын иацмҩахыҵуеит даҽа гәырӷьарак. Ааԥын адәы ишнықәлалак, зыԥсы ҭоу зегьы рҭыҩрақәа ааныжьны рҿынархоит. Алӡынрак зыбжьы ҳмаҳауаз аҵарақәа уажәы рыҷырҷырбжь хааӡа игоит. Ишәаҳауама? Зыԥсы ҭоу зегьы ирныруеит ҳара ҳахь ааԥынра шымҩахыҵыз. Ихәарч-марчуа аҿынанахоит ахьаԥарч. Ацәа хаа иалҵуеит Мышә шьапыжә. Аиаш, ижәбахьоума шаҟа иласны илбааҟьо аҵла ахыцәқәа аҟынтәи? Иҿҟьаса акы иашьҭоуп. Нас убысҵәҟьа иласны, даҽа ҵлак ахцәахь ицоит. Ахәыҷы-маҷақәа, урҭгьы цәырҵны рганқәа амра ахаара инарҭоит. Хкы рацәала ҳәа зақәа, ахьӡымҳәа ҳәа ззырҳәо, ааԥынра шааилак, зегь мҩак-мҩак рымоуп. Уск-уск нарыгӡоит. Ус ишоуп аԥстәқәа, аԥсаатәқәа, агыгшәыгқәа, ахәыҷы-маҷақәа. Ус ишоуп зыԥсы ҭоу зегьы. Даҽакгьы, ааԥынра шааиз, ашышкамсқәа рацәаны ицәырҵит. Даара срызҿлымҳахеит. Еишьҭагыланы мҩак ылырхуеит, ҵхак, шьақарк, џьара хаа-мыхаак ахьыҟоу рҽеизыргоит. Сара схәыцуеит, сеиҭахәыцуеит, излеилибакаауеи, изларыԥшаауеи санду уажәы-уажә сҭыԥ лыԥсахуа ахаа-мыхаа? Ус ишоуп аԥсабара. Зегь ҟазшьа-ҟазшьак рымоуп. Ус ишоуп сара бзиа избо аԥшӡара исимволу ааԥын. Сара Самира Базԥҳа соуп, ааԥын сара сыблақәа рыла. Сара даара бзиа избоит ааԥынтәи ашьыжь. Бзиа избоит, ус ҟазшьас исымоуп. Адәахьы уанындәылҵлак, иҟәандаӡа ԥшак науҿасуеит. Аҵарақәа, урҭ ашәаҳәаратә ҵас ирыдушәа, еиқәышьышьуа, бзиала ицәажәоит. Акы инароунахап аҵас иаацәырнагоит, даҽакы уи иақәнарӷызуеит. Нас абжьы рацәаны еиларҵоит. Шьыри, ишԥасҭаху еилыскаарц, еибарҳәо аҵарақәа ашәа збызшәоу. Аҵлақәа рықәцәақәа зазоит, инхытыр-аахытыруа. Аӡыхьқәа ахьхьаҳәа адгьыл иахьыцхәраауа, слымҳа аргәыбзыӷуеит. Иссируп ааԥынтәи ашьыжь, иссирҵәҟьоуп. Аҳаскьын, шәацклаԥшхьоума зныкыр? Игәазымҭаз аӡәыр шәыҟазар, уаҵәыҵәҟьа ашьыжь адәы шәнықәыԥш. Иқашьқашьуа џьара аҽыршәпаны, џьара аҽырссаны, еҵәашьалагьы рҽеиԥшымтәыкәа, џьара аҳаскьынԥшы ырҩқәаны, даҽаџьара ихҩеижьы ахы иаҵәаны, жәлакы адгьыл иқәыс, егьырҭ ихыцәӡа рҽыркахәхәаны. Игәашәҭахьазар? Ашәыга рацәа акәзаап аԥсабара зырԥшӡо. Аԥсабараҿ изызҳауа зегьы аӡын зынӡа иаркараанӡа ааԥын аҽрыхьнагӡоит. Амра ԥхареи аҳауа зҩыдеи реиқәырхара нап адыркуеит. Нас ишԥа? Еицхыраароуп. Аԥсабаратәи изыҟазаашьагьы ус ишоуп. Сааԥын гәыраз, бзиа избо, еснагь сзыԥшу, сааԥын шәҭыш, ааԥынтәи сышьыжь. Иҭабуп, Саломеиа. Самира. Софиа. Сара исгәаԥхеит ҳҩызцәа ааԥын асахьа шҳазҭырхыз. Ажәалагала сымоуп, шәа, аҩызцәа, ашықәс аамҭақәа зегьы абас ажәа рзаҳклап. Ибзиоуп, уажәалагала ҳазхәыцып. Ҳразҵаап ҳҩызцәагьы, иргәаԥхозар, ус егьыҟаҳҵоит. Аспорт ҳара ақәыԥшцәа ҳаԥсҭазаараҿы даара ихадоу аҭыԥ ааннакылоит. Сара сҩызцәа зегьы еиуеиԥшым аспортқәа ирылоуп. Сара аԥкьаҭ-мпыл ахь сныҟәоит. Убас исгәаԥхоит, сааԥсарагьы сызгәаҭаӡом. Аспорт иазкуп анаҩстәи ҳсиужет. Уи аефир иазлырхиеит Саломеиа Қаџьаиаԥҳа. Абзиара шәымаз, ҳара ҳдырраҭара иалаҳгалоит арубрика ҿыц «Аспорт уи ԥсҭазаароуп». Сара уажә сыҟоуп Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь ихьӡ зху аспорт хан аҿы. Ара сара дысзыԥшуп амҵәышәымпыл иасуа сҩыза, Даниела Кәыҵниаԥҳа. Дана, амедалқәа рацәаны ибымазар ҟалап, исбырбарауеи? 10 сырбо. Дана, абарҭ зегь бара ибтәума? Аиеи, сара истәуп. Шьыри, абарҭ аҳамҭақәа зегьы сара истәызҭгьы. Аха арҭ зегьы уоурц азы ирацәаны аџьабаа батәызар ҟалап. Аиеи, Саломеиа. Ари абабоуи? Нарофоминск. Ари? Лабинск. Ари? Лабинск. Ари, ари? Славянск. Иарбан қалақьу еиҳа ибгәаԥхаз? Сара исгәаԥхеит Сҭампыл. Сҭампыл? Уа ахәмарра бзианы имҩаԥысыр ҟалап. Уа ибзианы хрыдыркылоит. Ҳаиааит, Саломеиа! Ишәыдысныҳәалоит! Ҭырқәтәыла ақалақь Дыдын, уи ахәмарра схашҭӡом. Шәкомандаҿ шәеицхыраауама? Аиеи, мамзар ҳазлаиааиуеи, Саломеиа? Банбалагеи бара амҵәышәымпыл ахь аныҟәара? Сара сашьа дыхәмаруан, даараӡа ибзианы дыхәмаруан амҵәышәымпыл. Саргьы исҭаххеит ахәмарра, ари акоманда игәасҭеит, избахьеит турнир ишыхәмаруаз, убри азыҳәан саргьы исҭаххеит ахәмарра амҵәышәымпыл. Гәыԥла аусура иуадаҩуп даараӡа. Ҳара ҳазыҟаҵаҩ иара ибзианы аус иуеит, ҳаргьы бзиа иаҳгәаԥхоит амҵәышәымпыл. Аха абра санааиуа амҵәышәымпыл ахәмарра аҽазыҟаҵара саҿуп, даараӡа исгәаԥхоит уи, иара убасгьы ара аҩызцәа исымоуп ирацәаны, убри азыҳәан ус бзиа избоит амҵәышәымпыл. Ҳанаиааиуа ҳара даараӡа уи бзиа иаҳбоит, иара убасгьы ҳанаиааиуа аԥацха ҳцоит, ҳара ақьаф ҳауеит, убри азыҳәан, аиеи, уи даараӡа бзиа исгәаԥхоит, актәи аҭыԥ анаҳго уи, ҳәарада. Шәара ирацәаны ақалақьқәа шәырҭаахеит. Сара сзы уи даара ихараку хәмарроуп. Турциа ҳахьнеиз. Уахь аӡӷабцәа ирацәаны иаҳбеит, уа даараӡа иԥшӡан, еиҭа исҭахуп уаҟа сцарц. Акомандақәа ӷәӷәан, урҭ аӡӷабцәа зегьы ибзианы ихәмаруан, уи ҳәарада, даараӡа исгәаԥхеит ишыхәмаруаз. Исыздырӡомызт убыс акомандақәа ӷәӷәақәа шыҟоу, уи даараӡа исгәаԥхеит. Аха ҳара ҳаиааит, актәи аҭыԥ ҳгеит, уи даараӡа ибзиоуп, аиеи. Скоманда иалоу зегьы сҩызцәа бзиақәа роуп, ус даараӡа исгәаԥхеит. Даара исгәаԥхоит абри аспорт. Имҩаԥысуан еиуеиԥшым аицлабрақәа, уаҟа актәи аҭыԥ ҳгон. Убри даара исгәаԥхоит. Еснагь аҽазыҟаҵарақәа сныҟәоит, убригьы даара исгәаԥхоит, ампыл асра исгәаԥхоит. Ҳазыҟаҵаҩ даара дыбзиоуп, убри азы бзиа избоит амҵәыжәымпыл. Амҵәыжәымпыл асра ухшыҩгьы иазеиӷьуп, умч ӷәӷәахоит, улшара духоит. Зегь раасҭа ишәгәалашәо ахәмарра? Сара сгәаҿы инхеит Ҭырқәтәылатәи аицлабрақәа. Уа ахәмарра ӷәӷәан, ахәмарра бзиан, убри азы исгәалашәоит абри аицлабрақәа. У нас вообще три группы на сегодняшний день. Младшая, средняя и старшая. Работают три тренера. Я главный тренер команды БК «Спартак» Сухум. Тренирую уже 22 года. Мы как тренера стараемся как-то собрать этот конструктор из слабых, сильных, что сделать одну хорошую, сильную команду. Каждый друг друга должен доминировать чем-то. Кто-то в этом хорош, кто-то в том хорош. И ты пытаешься сделать вот одну мощную такую, да, сплоченную команду. Всех сильных не бывает, но не хочу лукавить. На самом деле, вот сейчас вот в моей команде такой очень коллектив собрался. Вот девочки прям, я не знаю, как на подбор. Не имея большого роста, обладают другими качествами. То есть молниеносно быстрые, шустрые, прыгучие. Вот этим они компенсируют свой маленький рост. И на самом деле, вот, имея у меня в группе 22 ребенка, я не могу сказать, что кто-то совсем слабый, кто-то сильный, все ровные. Ну, конечно, лидеры есть, прям, которые выделяются, и не будем скромничать. И в городе, когда мы были в Турции, в городе Дидим, многие девочки наши понравились, и они приглашены в команды для просмотра, для дальнейшего профессиональной деятельности и своей игры в баскетбол. Я считаю, что надо заниматься любым видом спорта, потому что спорт — это здоровье. Мы здесь не тренируем олимпийскую сборную, которую будем готовить для Олимпиады. Ну, конечно, хотелось бы, но то, что мы делаем, мы делаем, чтобы дети наши были, в первую очередь, здоровые, забрать их с улицы, чтобы они поменьше где-то гуляли, ходили непонятно где. Пришли вот сюда в спортзал, занимались спортом. Неважно, баскетбол, волейбол, футбол, другие единоборства. Главное, чтобы ребенок занимался спортом. Здоровая нация начинается со спорта. То есть, если мы будем заниматься все спортом, у нас будет здоровая, хорошая нация. Шәара шәахәаԥшуан арубрика «Аспорттә ԥсҭазаароуп». Саломеиа Қыџьаԥҳа, Ельдар Дамиров, ҷыдала ақәыԥшразы. This is Sparta! Ҳара ҳдырраҭара есымша иагәылҩуеит ашәа хаа, мамзаргьы акәашара. Арубрика «Ашәа». Шаҟа иссируи ари аԥхын, исахьаркыроуп аԥсабара. Амшын ду ахаҳә хәыҷқәа ҭаршәуа ҳанҭало. Шаҟа иссируи ари аԥхын, агәырӷьара абжьқәа ҳрыман ицоит, ицоит урҭ ара. Сылахәмаруеит амра, шьыжьла ианҭало сгәара, сгәаҵахьахәала изырҟьауа. Сылахәмаруеит амра, ашьха ду ианалҵуа, ԥхынрала иргәырӷьо са сыԥсынра. Сылахәмаруеит амра. ҳара иаҳзаухьоу аамҭа нҵәеит. Ихыркәшатәуп адырраҭара. Шәара шәзы астудиаҿы аус руит ҳҩызцәа Саломеиа Қаџьаиаԥҳа, Софиа Малиаԥҳа, Самира Абазԥҳа. Адырраҭара мҩаԥаагеит Анна Омар-ԥҳа Ӷәаниа. Абзиараз!